بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله. أما بعد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قال سبحانه وتعالى: يا أيها الذين آمنوا اصبروا وصابروا ورابطوا واتقوا الله لعلكم تفلحون. Aijja 15 Disembor 2024 or mazé añí añár fura Rohingya koumor muúntu diyan ekkán zoruri hotá loiyóre házir óiyi. Sobse foila hotá óilde, ehón Arkanor mazé ziyán halot feda óiye, yíanor mazé fura duniyar ziín niki Arkan loiyóre, Arkanor halotor uore bafa sinda raké, tará yó bafer, eçé hás goríyore ziín niki Arkanor asli bacinda Rohingya asé, ín dhoilla bodhoilla perecani de bafa sindar mazé asé. E hotálla buliyóre añí añár koumore kessú ciz buzáibolla házir óiyi. Sobse foila hotá óilde, báiyain, ítara Mog bagiye Mondu loi félaiye hoiyóre elan gorér, ar elan ínor mazé tará kúci gorér elan goríyore. Toi ziyánor mazé niki añárar kessú Rohingya obuz koum ziín asé, kessú obuz ziín añárar koumor bútore asé, tará kúci gorér, ar ziín niki wotonor muhábbot raké, ar ekhlás raké, ar koumolla buli dorod raké, zominolla dorod raké, ítara perecán óiye, perecán asé ór. Te yíanor mazé añí sobse foila añí onoráre yían hoitó sair, báiyain, ibá honó kéla aijja noiya kéla no, bicí furan kéla Mog bagir, Mog ókkolor. Toi yían ziyán hálot óiye yían aijja no, bolke yar age óni accíl, yá baade óni accíl, yían de ón accíl accíl. Toi zettór mazé hálot ón accíl, ibá ógiyoi, honó mosala nái. Toi ehón bafa yían foredde, añárar keén óibo, añára ki goríyum, e mosala mouzu ibár uore. Toi báiyain, hotá yían hoitó saidde añí onoráre, Mog bagiye zibá niki Arkanor mazé kobza goríyore govorment banaibó hoór, ya govorment tarár átot óibo buli hoór, ar oinno zetorilla koum ókkol asé, ínoré amon dibo buli hoór, yían honódin ói no fare. Incáalla, yían honódin ói no fare. Onorá buzí raikkó, Mog bagiye govorment banai faribó de Arkanor mazé, yían honódin ói no fare, imposibol. Biiznillahi azza wa jal, Allah subhanahu wa taala toufik loiyóre hoidde, honó hálotor mazé ói no fare. Toi Bormare keéngorí ítara duñrai faijjé hoilé, Bormaye nizor hálotor indara banai felail. Bormaye ítarare eddur, ítarare fesiliti diyóre muúmikká ainnil, eddur pawar dil, ítarare eddur kuwot wala banai felail, ziyánor zoriya niki ítara aijja yíanor joza faiye, yíanor bodola faiye Bormaye. Toi hotá hon yían hoitó saidde, ARSA tóile ARSAye ki goríbo? Toi yían onorátti zani raká foribó de mor báiyain, ARSA ehón laimmé de noó to, Mog bagi iín zalem ókkol, ziín asé, ítara moidanot lamiyóre laimmé de índala noó to. ARSA ibá Borma accíl de, Borma hoddin age noó, bolke 2016 lóti accíl de, yá lóti 16 lóti ARSA laimmé de larái goríbolla. Toi yá baade thaim thaim loiyóre zettór mazé Mog bagiyó zettór mazé ódode Rohingyare zulum goríbolla ítara tíaiyé, ARSA ódode Mog bagir fúañti ódode ekí larái cúru goijjé de, zindala niki Bormade cúru goijjé. Toi añárattú de ducmon duwá accíl de, uggúa noó. Bormaiyó, Borma militariyo, ar Mog bagiyó. Toi héen óilde ei ottór mazé añára ki goijjí? Yíanottu mazé duwa ducmon, baade añára kessú intizar gorí, intizar gorónor fore zaiyóre añára ar motto zettót uggúa ói zaiboi, uggúa homi zaiboi, yá baade zaiyóre añára zibá táibo íba loi larái goríyum, eén de no hoi honódin, ar na añárar báf íba accíl, na añárar program íba accíl. Yá yó añára duwa loiyóre larái goijjí. Toi ze tonzim niki duwa loi larái gorí faijjé, híbattí uggúa Mog bagi hoóde íba zalem ókkol, zalem den de incállah fúrai zaiboi. Zalem ókkol loi larái goitté honó mosala no. Toi añára de sai de, sai tákki de, ki ódde, ki no ódde, situation hondila ódde, hálot hondila ódde. Toi zettót ma ziyán óni asé, yían ó giyói, Borma giyói, honó problem, añára de uggúa loi larái goríyum de. Yíanolla bóliyoré onorattú yían zani raká foribó. Añárar zindala wada zibá asé, Arkanor zomin hoóde yían honó hálot diri nodiyum, honó hálot diri nodiyum, biiznillah. Duwa accíl de, ótolla duwa ducmon accíl Rohingyar, dini ducmon loiyóre añára larái goijjí, ehón uggúa ducmon giyói, uggúa Mog bagi asé. Toi Mog bagiré añára eri diyum be, yían sowal oddo no, yían onorattú báfibar, honó perecani goríbar honó dorhar nái. Biiznillahi azza wa jalla. Ekkuare sáf ói giyói uggúa. Sáf ói zargói, zaibói. Ar uggúa zibá niki Mog bagi táibo, incáallah, tarár gujjattí ódode zin zalem ókkol asé, ítararé gujjattí fúrai felaiyum añára, incáallah, biiznillahi azza wa jal. Yían añára loiyóre, añárattí Allah loiyóre wada accíl, koum loiyóre wada goijjí. Aijja ódode añára e hotaror así, eén no deki Mog bagi aiccé, ma ítarattí bol ói giyói, ítara bolwar óiye, ítara aiyóre añáráre norom goríbo, añáráre dábaibo, añáráre fúrai felaibó, honódin no fare. Honódin no fare, biiznillahi azza wa jalla, Allar hókum zetiri no, za Allah, zettót mazé duware niki añára larái goijjí, duwa loiyóre añára mukabela goijjí, zettót mazé tará añáráre fúrai no fare, Allar hókum no accíl de ótolla. Yá uggúa óiyore tará añáráre keéngorí fúraibó? Toi ótolla onorattí etminan táa foribó. Onorár fuain zin asé, onorár mujahid ókkol zin asé, onorár military, Rohingya military zin ARSA asé, ítara baki zetí din asé, incáallah Arkanor zominor mazé larái gorát táibo. Ar bicí korib októr mazé, ítara zindala giyói, híndala ítarar thaim ó korib eri. Mog bagir thaim ó korib, incáallah. Allah subhanahu wa taala ARSAr átor mazé tarare dábaibo, Allaye borbad goríbo, Allaye hálak goríbo, incáallah. E din íba dure no, Allaye añáráre din íba deháibo de. Toi ótolla onorá etminan táiba, honó hálotor mazé onorá perecan no táiba. Añára hoiddin dale Busidong de Mongdu giyói, ehón ki óibo hoiyó de, en hoiyóre zin perecan ór, honó hálotor mazé perecan no óiba. Añárar muúmikká program óilde ki, har hálotor mazé larái goríyum Mog loiyóre, koribottí korib októr mazé Allar fozol loi, Allar ehsán loi, Allar kuwot loiyóre, ínoré incáallah bicí hom októr mazé Allah añára Arkanor zominottí fúraiyóre Rohingyar, yáni ki asli original koum asé, Arkanor zominor, híbare mirasdar banaiyum, híba incáallah Arkanor hálotore bodoliyóre Rohingya aiyóre aramor sáñte nizor decót tái faribó de híndala goríyum, Allar takotor de, Allar kuwotor de, Allar uore borosa gorí aññí onoráre yían hoóir hotá. Yá baade Mog, yíano aññí onoráre kessú hotá zanaitó sair, ar international giyar mazé yó zetará iín fúnor, taráre yó zanaitó sair. Dui nombor mazé hotá óilde, Mongdu Tera mazé zin manúic ókkol dóriyóre ARSA dóijje buli hoór, ARSAr manúic buli hoór, yían bilkúl, iín bilkúl golot hotá. Iín honó añárar manúic no, iín eçe ham goittó gil de manúic, military hotóroilla manúic ókkol golail, iín Borma military ye zane, ki ki manúic ókkol golail, Rohingyar bútore ham goittó golail, aró ki ki ólla golail, iín Borma military ye zane. Lekin añára yíanor mukammol inkar gorír, alhamdulillah, honó ARSA no dóre, honó ARSA dóra no há, ar ARSA dóijje de eçe bútore honikka nái. Yá baade, ehón, yá baador hotá óilde, Mog bagi ókkole nizor giyar mazé dhoilla bodhoilla tweet ókkol gorér, dhoilla bodhoilla mosti ókkol gorér, kúci ókkol gorér, aró dhoilla bodhoilla giya ókkol dehár ki buli hoilé, ARSA hoóde íbaye civilianore, aam maincóre mare, undela undela, dhoilla bodhoilla. Yían añára yar age yó hoilam, ehóno hoóir ki buli hoilé, ARSA hoóde íba eçé Arkanor zominor mazé honó insánore, Arkanor zin niki koum asé, honíkkare zulum goríbolla boinné de no, bolke añárar Islamor mazé honíkkare mozlumore yá aam maincóre zulum goríbolla bilkúl ijazot nái. ARSA íba boinné de zalem ókkolor hélaf larái goríbolla ar mozlum Rohingya koumor hókore keéngorí óre Rohingya koumor hók Rohingya tok foóñsai faribó, loi di faribó, yíanolla buli óre. Ótolla uán Yián sual uddú feda no, ziín niki Mog bagiye dhoilla bodhoilla goríyore giya gorér. Alhamdulillah, zeto dhoilla eçé eteni koum asé, bekkúnore ehteram gorí, bekkúne hoi farin, Mog, Samma, Murung, zeto dhoilla asé,